Nosta haya nos flota novo, kota consti di 29 auto Suzuki Expresso, unda ku nosti un bon anya skaba ku nosta lis de caso ki na Hertz marca Suzuki, e una ku zuster ke bruder na semper tati un bon recomendación di auto e parte duradero di auto tambe e tambe di servizio con nostra haya di Hertz Current e de caso anche nos te hope contento con nos por haya auto na ave e una che giusto na possigi duna e servizio na nos adulto maior na nos grande na na cas e tambe nos giusto na kota di kram afdeling kota bai baia e baby nang na kas e duna guia na e mama e maior nang na kas junto con am baby e tambe nos tingi departamento di stevige ouderschap dus maior firme ku tambe ton afdeling uno con sta bista kas uno sta wak e parte familiar e uno sta duna guia dus pa non se sa che ta algo hopi grandi. E a zuster en de broeder zijn heel erg content dat we een auto hebben. Ze hebben daar een tikje, want ja, de vloot dat bindt met een auto. Dat is iets groot, dus we zijn met de keren dat ik een zuster met de wak voor me jega, met de wak naar smile in de cara, met de zeggen wauw. En toen ben ik content, de laatste luna is zeker. Dan ta ansioso pa haya na auto novo, pa sobre ya tin pari mankamento aki ay ko e auto na promega sa, pero no ko nang grande si, pero ko ko nang ke algo novo e nan sa di mi ta me ko na mesare auto ki pari luna pasa, pero ta tin pari ko sko no a bay te caso ki mene e no kana smooth, pero no sa ke da kla ave. E pensei mi ta ko pe contento, mi ki bisa danki na personeel en directie di Hertz Car Rental en Jolly Holding, signor Manishan, maar je dank je bezig, zo Dash Manishan en tambe signor Sheldon Toppenberg en tambe Maria, ku ta contactpersoon, ku mi persona eigenlijk mas biaha, e una ku nos hai un bon servicio tambe di Hertz Car Rental de caso aqui. Cada 5 anos nos ta cambia auto, nos se fiem pa 5 anos. E até cá de baure presupuesto de nós de vetcar cruz. Então agora presupuesto. Nós tem 6 anos acaba talis auto kunang. Anto bra nos oferecen ang Suzuki Express ya kun nanta hobby mas espacioso, nanta sayo ng gasolin e nanta doon na mismo servicio ora na komunidad di Aruba. Sting e placer di ta entregando 29 Suzuki Espresso kuta e auto nang ku Wethele Kreuz a decidi ku nanta tumo pe siguiente ayanan. E acaba sacando repetição, nós estávamos tentando antes Suzuki Altonan e mirando e seguro e boa experiência com a Tatatin com o modelo aqui. Não a seguir conosco também com a marca Suzuki, mas com o modelo um pouco mais alto, um pouco mais amplo. E naturalmente, segundo a tecnologia de auto está avançando, não está mais safe também. E me quero seguramente, uma parte importante de Suzuki Expresso está que é um auto mais alto, que pode correr, torna um pouco mais fácil, e certo caminho aqui na Aruba, onde o caminho não tem mais água que eu, o caminho não pode vir um pouco facioso. Então, sei, seguramente, me quero também um pouco mais safe também para o que está trazendo empregado na Wet Hill Cruz. Última palavra e agradecimento? Seguramente, me quero nos cinco agradecer a Wet Hill Cruz um dia mais para escolher nossa companhia e a marca de Suzuki. E seguramente, me espero também de futuro, mirando e acabando com a repetição, que o seguinte dia também nos envolve a ganhar bet para sobre a Suzuki, assim de demonstrar sua mesmo como marca, de tal marca reliable e também safe e hope bom dentro do que trata a economia para o fuel consumption.